Infertility is a health problem. It is affecting not only the older couples but the younger couples as well. So, if you are one of the couples fighting against infertility, recurrent miscarriages, or multiple IVF failures, then get a second opinion with us in Shillong Children Hospital, Boxay. So, come and share your problem with us. Explore the newer fertility options coming up in the field of infertility. We are here to help you out. Thank you. Habatian bisyara kemokok duma kebelum mudoi do ba bandri kupar suting persya eka KHADC bari arngut kiwaipat ula kerpat eka yang bisyar ban pensangi anak syua ya kejeng terekam ka office order ke nambar lais pa asan punyo kebala penmi aka laipo trek ujemang arajar arpusan deka KHADC ha kebai kejeng tungkam pura jong unang mudoi kumu enforcement constable la penduk pendam no bala tung biang yu kumu casual enforcement constable. Justice B Bhattacharjee ulatian bisyar bat kelapau negi jingesat balik kot kisla ba uni unang mudoi ula syathung kum unang tre casual nang bag office order number Sanspa Arpupra B hak citrik ujeliau arhajar kak kendai. Bahadin kejeng pendep kejeng syakri basan snem kum casual enforcement constable leng bag office order number Sanspa Prapusan hak kat sauterik jong u nailar arhajar arpusau natung kampuran oyu kum enforcement constable Halo kerai belasyam dak executive committee ke KHADC. Hendrai dak office order number lais pasan puhnyo bapenmi hak lai putrek ujemang arhajar arpusan. Kajing tungkam yang nong mudoi kom u proses server la penduk pendamno bala penpai ne penyiar kerdan no yu syaga kam casual kom u enforcement constable. Bat kene ke office order kam syam la peni ne kedau bu nong mudoi uli opdiang ya ke notice. Dan ai kalat ban bisyar haswa kejing simrai ban penduk no kejing tungkam pura kumu proses server. Wala kene ke office order kala kedau bagi jing tungkam pura ya kejing syakri jong uni unang mudoi kelong syabar ka rule ke batrekam kum kadak kejing penkelai ke hukum tungkam pura. Ndai om syam la batai ne penpau ke benta jong ka rule ke bam syam la buat haba tungkam pura ya kejing syakri jong u. Namar gini ke IKA yang mentala senguyahap dan pesangi Ashwa Shipor ya kejeng terekam jong ke office order number lais paksan puhnyo bapen mi akan laipo trek ujemang arhajar arpusan tak hadu kesengi basyong bisyar biang.